Ben de yayında 20 yıllık bir öksürüğüm vardı, kuru öksürüğüm ve öksürmekten hiçbir şekilde konuşamıyordum. Yani gitmediğim doktor kalmadı. Bu yaklaşık 20 yıldır vardı bende. Sebebini bilmediğim, bir türlü yani çözemediğim ve gerçekten doktorlar bile kendi aralarında istişare ettiği bir hastalıktı benim için. Evet. Bir türlü senin öksürüğünü bulamıyoruz, konuşuyoruz falan diyorlardı İstanbul'dayken de. Ve sizin eğitimlerden sonra bunun ben döngü hesabı yaparak altta yatan sebepleri tabii ki ta anne karnına dayandığı için proje amaç döneminde bunları döngü hesabıyla birkaç çalışmayla buldum. Ben öncelikle döngü hesabı yaptım. Ve yaşlara giderekten nerelerde ne yaşadım, bilinçaltımda ne yatıyor onları buldum. Hatta annemin de zamanında susturulduğunu, Hı hı. kendini ifade edemediğini, yani 18 yaşındayken ve ben ilk çocuk olduğum için, annem de babam da ilk çocuk olduğu için onlardan da hani birçok şeyi buldum orada altta yatan sebepleri. Genel başlığını söyleyeyim, yine bilmeyenler var. Öksürük, kuru öksürük varsa otoriteye veremediğiniz cevaplar vardır. Susturulduğunuz yerler vardır. Derdinizi anlatamadığınız yerde beden isyan eder, ruh ve fiziki beden arasında mesafe oluşur ve öksürerek çığlık atarsınız aslında. Her öksürdüğünüzde derdinizi anlatamadığınız çığlıklar yatar. Ben annemin biraz kopyalayarak, biraz da onun döngüleriyle doğduğum için aynı şeyleri ben de yaşamışım. Ve öncelikle bunları temizledim. Daha sonra ilkokul öğretmenime kadar gittim. Yani beni nerelerde susturduğunu, Hı hı. sonraki iş hayatlarımda kendimi ifade edemediğim yerlerde, evlilikte olsun, anlatamadığım yerlerde döngü hesaplarıyla bunları buldum. Hamdolsun geçti hocam. Tamamıyla geçti. Çok mutluyum. İnanılmaz derecede. Yani hiçbir şekilde kendimi ifade edemiyordum. Yani bana sürekli hastalıklı muamelesi yapıyorlardı ve 20 yıldır bunu yaşıyordum.